Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin jamaah maghrib Masjid Nurul Amanah Sengkang yang saya muliakan. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yang selalu memberikan nikmat kepada kita. Atau weddikki makkeda, sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de' nafaja malekki riasengnge dalle, de' nafaja malekki riasengnge nikmat. Mappammulaki jaji kakku lebo'na tanae, lettu matu isalai lino, de' nengka nafaja Puang Allah Ta'ala marekki yasengnge nikmat. Na iyaro yasengnge nikmat perlu isukuri. Na narekko Puang Allah Ta'ala de' nengka nafaja malekki nikmat, maka mustinya juga de' to nengka to faja syukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Syukkuru bukan hanya makkeda ifuade makkeda alhamdulillah, tetapi ifake maneng iyaro nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala untuk beribadah makkasiwiang lao ri alena. Nasaba nafancajiki Puang Allah Ta'ala tujuanna melomi makkasiwiang. Makkeda Puang Allah Ta'ala na Korang malebbie, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' ufancaji yasengnge rupa tau makkutoro riasengnge jing, sangadinna meloma nasompa, kecuali untuk beribadah. Beribadah maksudnya iyanaritu mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu yasengnge makkedaki beribadah, nafancajiki Puang Allah Ta'ala supaya kita taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yasengnge taat lao ri Puang Allah Ta'ala, duami tu, duami. Yakku makkedaki aga yaseng taat, iyanaritu ifegau'i farentana Puang Allah Ta'ala, nennia ininiri fappesangkana, iyanaro yaseng taat. Jadi sininna nikmat iyaro nalekki Puang Allah Ta'ala, lomi fake kedua persoalan ini, yaitu dipakai untuk mentaati Allah dan dipakai untuk meninggalkan larangan Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah maghrib Nurul Amanah yang saya muliakan, sebenarnya cobaanna kita pikirkan itu doanya tadi Pak Imam itu mungkin bisa menangis kita, Bu. Mudah-mudahan ini sudah menjadi getaran hati kita. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan. Ya Allah, fabbarakkai uleng Rajja'e. Fabbarakkai uleng Rajja, nennia e Fuang tafalettu laloka kakku uleng Ramalang. Jadi mappammulai uleng Rajja'e ribaca faddoangengngero. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan. Iko fale de' tafala bahasa Arabna, bahasa Ogi na tafake, e Fuang, fabbarakka lalo ye uleng Rajab, nennia palettuka kakku uleng Ramalang matu. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi yasengnge nikmat fole ri Puang Allah Ta'ala, sebenarnya bisa kita lihat tiga garis besarnya, tellumi. Nah, biasani tu tiwi wuju kakku lao ri kuburu'e. Sering kita mengantar itu jenazah, mayat, lao ri kuburu'e. Aga biasa nafoto panritata? Makkedae narekko jokkai tauwe yantara yasengnge to mate lao ri kuburu'e, tellu tu pengantara'na. Tellu pengantara'na, dua nrewe', seddi monro. Iyaro nrewe'e, iyanaritu riasengnge waramparang sibawa sanak keluarga. Kemudian iyaro monro sibawangngi, iyanaritu riaseng amala-amala madeceng. Sekarang ibu-ibu dan bapak-bapak, tega tasappa tuo ri lebo'na tanae? Iyagaro loe sibawaki ka ku kuburu'e, atau sibuk sappai, de'ni tilo kuburu'e? Di sini banyak orang keliru. Sibuk mencari benda-benda dunia, namegai waramparanna, nalellung yasengnge pangka, na de'sa gaga gunana ero ka ku kuburu'e. Agami siwawaki ka ku kuburu'e? Amala madecengmi. Nako makurangngi amala madecetta, masolaki matu ko kuburu'e. Jadi, mukkuri monro banyak orang yang keliru. Sibuk mencari sesuatu yang tidak menemani di kubur. Sementara yang akan ditemani di kubur, de' napersiapkan. Inilah orang yang rugi dalam kehidupan di dunia ini. Jadi, tengngerangi madeceng ero, makkeda yantaraki tu matu, tellu persoalan mantaraki. Waramparatta, keluargata, amala-amalatta. Dua lesu, seddimi bawang sibawaki ka ku kuburu'e. Makanya inilah yang harus diperbanyak dalam kehidupan di dunia, supaya ero sibawaki ka kuburu'e, yetoro matu sibawaki tama ka ku surugana Puang Allah Ta'ala. Nah, oleh karena itu, saya berdoa, mello doa ka Puang Allah Ta'ala, tennapodo idi maneng engkae hadere, iye wennie, malam Senin ya, malam Selasa, pengajian Masjid Nurul Amanah Sengkang ini, tennapodo nalamper manekki sungetta Puang Allah Ta'ala, na tollettu si riasengnge uleng Ramalang. Kemudian yang lebih penting daripada itu, siellodangekki. Iya uwellodangeng manekki, tennapodo sininna engkae to hadir, yalenna iye mangaribie, insya Allah nafattama manekki matu Puang Allah Ta'ala ri suruga ri esso ri monri. Naga persyaratannya supaya tamaki suruga? Tennia waramparang, tennia pangka. Tetapi amala-amala madeceng. Oleh karena itu, famega laloi amala'ta kakku lebo'na tanae, wettu temofa tu kakku lino, nasalamaki mappammula kuburu lettu matu ri surugana Puang Allah Ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah maghrib rahimakumullah. Jadi lesuki onna mengkelingi, makkeda napancajiki Puang Allah Ta'ala untuk beribadah, makkasiwiang lo ri alena, makkasiwiang lo ri Puang Allah Ta'ala. Nah, yang dimaksud dengan ibadah, atau sebelum saya masuk ke sini, purani tu ufalettukekki, tapi de' maraga ulang, nasaba yasengnge agama, Pak, tiulang pa tu najaji. Diulang, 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 baru wedding ifaham madeceng. Tasengngammi makkeda cicami bayengkalinga, tapatulleni pahang, napatulleni pegau, de'. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Farengngerangi fadammu rupa tau. Esso-esso farengngerangi. Nasaba iyetu yasengnge papparengngerang, makkumani loppona manfaatna lao ri fadatta rupa tau. Aja lalo nengka tafaja sifarengngerangi. Nasaba yasengnge sifarengngerangi luar biasa manfaatnya bagi kita semua. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi lesuki siparengngerang, kira-kira ibu-ibu biasani ufalettukekki, makkedai narekko engka to makkutana aga riaseng selleng, aga kissemua jawabanna. Lesuni lokka ri haddese'na Nabitta, tafala ero. Ko farellui, elliki bo'na ero, hadis Arba'in An-Nawawi. Setiap rumah perlu kita baca-baca. Itu siaga ellinna, Pak, ye. De' nagenna 50 sebbu. Kira-kira 23 sebbu ellinna ro. Hadis Arba'in An-Nawawi. Cukup itu 42 hadis kita baca berulang-ulang, memadai ifancaji akkatenning lao ri amala-amala agamae. Nah. Jadi hadirin yang mulia, mega mati balu, apalagi Sengkang ini mega ladde buku-buku agama balu. Elli laloki ero. Hadis Arba'in An-Nawawi. Hadis kedua ero. Wettunna itanna Nabitta, "Ma huwal Islam?" Aga yaseng agama selleng? Makkedai Nabitta, "An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Yasengnge selleng, iyanaritu majeppui. De'gaga fuang sangadinna Fuang Allah Ta'ala, majeppui toi makkedae Nabi Muhammad surona Fuang Allah Ta'ala. Mufatettonni sempajangnge, mufessuni sekke'e, nennia muappuasangngi uleng Ramalang, menre ko aji narekko engka je faulle watakkale nennia faulle waramparang. Iyano riaseng selleng. Tapi ini penjelasannya panjang, tetapi paling sedikit iyanaro tajawakengngi pappada jawabanna Nabitta wettunna itanai ku Jibril, "E Muhammad, aga riaseng selleng?" Iyanaro jawabanna Nabitta. Ero haddese'e malampe. Nah. Itanatai aga yaseng teppe, engka to koro jawabanna, aga yaseng ihsan, engka to jawabanna koro. Itanai Nabitta, eppanna fole esso kiame, makkeda Nabitta, "Ya de wisseng." Nah. Maka hadirin yang mulia, kita lihat, jadi yang dimaksud dengan Islam itu syahadat. Pagellori syahadatta. Makkedaki, de gaga risompa sangadinna Fuang Allah Ta'ala. De gaga ritaati sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Iyaro harus mantap di dalam diri kita. Makkeda de gaga wedding yakkacueri, itaati farentana sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Maka hadirin yang mulia, iyaro yasengnge jadi ibadah itu, pegau'i farentana Fuang Allah Ta'ala. Iyaro yasengnge ibadah duang rufai. Engka yaseng ibadah mahdhah, engka to yaseng ibadah gairu mahdhah. Ulangi, engka yaseng ibadah mahdhah, engka to yaseng ibadah gairu mahdhah. Iyaro yasengnge ibadah mahdhah, iyanaro yasengnge ibadah fura nafattentu Fuang Allah Ta'ala carana fekkogi rifegau. Fura nafattentu ero Fuang Allah Ta'ala ero ibadae, nennia fura nafattentu coi carana Nabitta fekkoi carana nifegau riaseng ibadah. Ini tidak bisa diganggu gugat. De wedding itambai, de to wedding ikurangi. Narekko itambai salai, narekko ikurangi sala toi. Iyana riasengnge ibadah mahdhah, de nawedding campur tangan riasengnge rupa tau. Nigi-nigi to roba iyaro ibadah mahdhah, iyana riaseng bid'ah. Nah. Jadi bid'ah sebenarnya itu adalah orang yang menambah atau mengurangi ibadah mahdhah. Tapi kalau bukan ibadah mahdhah, itu boleh-boleh saja dan itu bukan bid'ah lapangannya di situ. Jadi ulangi faimeng, tafahangi madeceng, yasengnge ibadah mahdhah adalah ibadah iyaro fura aga senna, najelaskan Nabitta, nafattentu Nabitta, de wedding tambah, de to wedding kurangi. Contona, sempajang, loro fatanrakang, assara fatanrakang, mangaribi tellunrakang, subuh dua, isya eppa. Melo ammaki robai makkada, mawata iya ka ku assarai dua na, ku subuh eppa, malampe-lampe wettunna, tidak bisa. Inilah yang disebut dengan ibadah mahdhah. Tata carana fura nafattentui Nabitta, tata carana fura nafattentu Fuang Allah Ta'ala, najelaskan Nabitta. Ini tidak bisa diganggu gugat. Kapan kita menambah dan mengurangi, inilah yang disebut dengan bid'ah. Nah, inilah yang disebut dengan bid'ah dhalalah, bid'ah yang menyebabkan kita berdosa karena melaksanakan ibadah keluar dari ketentuan Allah dan Rasulnya. Nah, maka hadirin yang mulia, termasuk juga nanti saya akan jelaskan di akhir ceramah ini, terutama tentang sempajang Isra, sholat Isra. Mega ladde makkukkue silessuretta, apa, tidak tepat, salah, ya, artinya dia tidak tepat melaksanakan sholat Isra. Nalellungngi iyaro appalang haji sibawa umrah, tapi nafegau'i iyaro jama-jamangnge di waktu yang diharamkan oleh Allah. Jadi loi runtu appalang, nadosa naruntu. Nasaba nafegau'i ri wettu naharangkan Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko harangngi, de wedding fegau. Nanti kita akan jelaskan di akhir, apa namanya. Saya lanjutkan dulu. Jadi, iyaro yasengnge ibadah mahdah, jadi ibadah, tata caranya, waktunya, pura nafattentu Puang Allah Ta'ala sibawa surona, ini tidak bisa ditambah dan tidak bisa dikurangi. Mappuasa uleng Ramalang, makkedaki, ai, 30 ji essona ro, siabbuki, pesanni 10 essona Ramalang, 10 to essona Rajja, 10 to essona Zulkaidah, sala ero. Nasaba yasengnge Ramalang 30 essona, de wedding tambah-tambah makkeda 37 atau 26. Nah, inilah ibadah yang sudah ditetapkan, tidak boleh diganggu gugat. Kapan ditambah dan dikurangi, inilah yang disebut dengan bid'ah dolalah. Hadirin yang mulia, jadi yasengngero ibadah, jelaski petunjukna. Jelaski petunjukna pole Puang Allah Ta'ala, jelaski petunjukna pole Nabitta. Kemudian yang kedua, engka yaseng ibadah gairu mahdah. Iyaro yasengnge ibadah gairu mahdah, de gaga petunjuk yang jelas dari Nabi, de to gaga ketentuan yang jelas dari Allah. Artinya, nasuro mato Puang Allah Ta'ala, naparentang mato Nabitta, tapi tidak ketat ketentuannya. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau dalam bahasa hukum begini, iyaro yasengnge wajib ifegau, ibadah mahdah itu segala sesuatu de nawedding ijama sangadinna engka paparentana Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng wajib. Nah, jadi ibadah mahdah ini adalah ibadah de wedding ifegau sangadinna engka paparentana Puang Allah Ta'ala. Narekko de gaga parentana Puang Allah Ta'ala, de wedding ifegau. Bangsana sempajangnge. Sebenarnya sempajangnge harang ifegau, kecuali nasaba engka parenta. Cobana de gaga parenta Puang Allah Ta'ala, nappa massempajakki, salai. Nah. Kemudian yasengnge ibadah gairu mahdah, itu adalah ibadah yang tidak, apa namanya, dijelaskan secara gamblang, secara rinci dalam agama kita, maka semua itu boleh dikerjakan. Atau dalam bahasa yang lain, segala sesuatu boleh dikerjakan selama tidak ada larangan dari Allah dan Rasulnya. Wedding maneng ifegau. Jadi segala sesuatu, sininna sewwa-sewwae, wedding maneng ifegau, sangadinna narekko engka pappesangka pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia pole ri surona Puang Allah Ta'ala. Narekko ifegau ero, inaro yaseng, asenna ibadah gairu mahdah. De gaga ketentuanna yang, apa namanya, yang pasti. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi narekko de gaga pappesangkana Puang Allah Ta'ala, wedding ifegau. Ma inilah yang biasa sisalah pahakki, tapi mestinya saling menghormati. Termasuk peringatan Isra Mi'raj ini, ini masuk dalam ibadah gairu mahdah, yaitu ibadah yang tidak ada ketentuannya dari Allah, tetapi narekko ifegau'i, mega deceng iruntu. Iya. Jadi narekko siruntu'ni, silaturahmini, mengkaringani pangaja, siruntu' manenni apa, siji-sijitta, apa namanya, sumpung lolota, kemudian kita bisa menjalin keharmonisan. Ini semua bisa dikerjakan selama tidak ada larangan, tetapi niatnya semata-mata karena Allah. Jadi, fegoi jama-jamangnge semata-mata karena Allah dan ini tidak ada larangan dalam agama. Inilah yang disebut dengan ibadah gairu mahdah. Inaro naseng, yasengnge tu fanritata makkedai bid'ah hasanah. Dua tu, biasaki mengkalinga maka bid'ah dalalah, bid'ah hasanah. Yaku bid'ah dalalah, iyanaritu nebbu-ebbui seddie kewajiban, de' nengka ketentuanna pole ri Puang Allah Ta'ala nennia sirisorona. Iyatosi yasengnge bid'ah hasanah, iyanaritu seddi gau ifegau, nasaba de' tomma gaga pappesangkana pole ri Puang Allah Ta'ala, de' to gaga pappesangkana pole Nabitta, namega ladde' sa manfaatna dalam kehidupan kita bermasyarakat. Jadi dua, tengkalima deceng, ibadah mahdah, tidak bisa diganggu gugat. Kapan diganggu gugat, namanya bid'ah dalalah. Yang kedua, ibadah gairu mahdah, semua bisa dibikin selama tidak ada larangan dari Allah dan Rasulnya, maka pembaharuan seperti ini dinamai dengan ibadah gairu mahdah. Dan ini boleh dilakukan. Nah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk niro sholat Isra ero. Mega ladde sholat Isra menurut alena mi bawang. Nah. Jadi nasaba defa na magello fahangngi kuro, tapi semangat untuk mendapatkan pahala, makkumani tanrena, luar biasa. Tetapi de'na guru madeceng aga riaseng sempajang Isra. Fekkogi carana rifego, kapan waktunya, sehingga salat ini semangat tinggi, pahala kita dapat, tapi tidak dilakukan di waktu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah masjid, jamaah maghrib Masjid Nurul Amanah yang saya muliakan. Jadi, sitongeng-tongenna riasengnge sempajang Isra, iyanaro bentuk pammasena Puang Allah Ta'ala lao ridi. Nasaba magi, Pak? Tidak semua orang bisa pergi haji. Iyaro batasnya yasengnge Arafah, makkedai tauwe sekitar 4 juta ji orang lebih sedikit wedding natampung. Kapan keluar dari Arafah itu bukan haji namanya. Nasaba makkedai Nabitta, "Al-hajju Arafat." Iyaro yasengnge haji harus hadir di Arafah. Malasa togi, sehat togi, narekko dena hadir ka ko Arafah, dena sah hajinna. Nah, itu yang bisa menampung, apa namanya, jemaah haji, 4 juta saja, berarti 4 mi juta sitaung. Yaku 10 taung, 40 juta. Yaku 100 taung, 400 mi juta. 100 taung, 400 juta. Na pendudukna lino makkukkue hampir 2 miliar. Jadi tidak mungkin semua orang Islam itu dapat naik haji. Tetapi harus ki berniat, Puang, lo laddeka menre haji. Makanya kan engka tu paddoangeng. Allahummarzuqna ziyaratal haramain. Jadi narekko meloki napalomo Puang Allah Ta'ala menre haji, tabaca iye. Allahummarzuqna ziyaratal haramain. Tabacai tungke-tungke massempajang, tapi sappa tokki dalle. Aja tosi maka dibaca ro mattaru-taru nampa degaga usaha. Nah. Jadi hadirin yang mulia, Allahummarzuqna ziyaratal haramain, insya Allah namalumoki Puang Allah Ta'ala runtu yasengnge dalle, naweddikki sah lao ri tana marajae. Baca ro doangnge. Allahummarzuqna ziyaratal haramain. E Puang, alemmana dalle, naweddikka kasi massiara lao ri duae tana mapaccing, tanah haram, yaitu Mekkah, Masjidil Haram, dan Masjid Nabawi di Madinah. Nah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lesuki pengeng sholat Isra ini. Jadi, sholat Isra itu hadis dalam riwayat At-Tirmizi, baik saya bacakan hadisnya. Jadi, ini hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, dikatakan, "Man shallal ghadata fi jama'atin, tsumma qa'ada yadzkurullaha ta'ala, yadzkurullaha hatta tatlu'asy syams, tsumma shalla rak'ataini, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tammatan, tammatan, tammatan." Jadi, makkedai haddese'e, nigi-nigi tau massempajang subuh mabbere jama. Jadi, persyaratannya massempajang subuh mabbere jama. Kemudian, tudang massikkiri-sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Sikir banyak. Mabbaca Quran togi, kemudian massikkiri-sikkiri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Pokoknya massikkiriki. Atau bisa juga mabbaca Quran, mabbaca Al-Quran, kita baca Yasin, kita baca, apa namanya, Al-Kahfi, karena ini sangat dianjurkan, baca Yasin tiap hari, baca Al-Waqiah tiap hari, baca Al-Kahfi, terutama 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir. Ini perlu saya tekankan. Tolong ibu-ibu, bapak-bapak, jemaah semua, tabaca laloi surah Al-Kahfi. Iko pole de tulle patemmereng nasaba malampe tu, pitu lampa, terutama 10 ayat di awal pammulanna. 10 ayat pammulanna surah Al-Kahfi tabaca lalo esso-esso. Nennia 10 ayat paccappurenna tabaca lalo. Insya Allah najagaiki Puang Allah Ta'ala dari fitnah-fitnah akhir zaman, fitnah Dajjal. Tabaca ero, de tona malampe tu, Pak, ero 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi. Tapi, ya, kalau perlui tabaca Yasin esso-esso, Pak. Ele tabaca Yasin, bahkan kalau malam baca Yasin. Nasaba jantunna, atinna ero Korangnge Yasin, Yasin. Maka perhatikanlah ini Yasin, baca seterusnya. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi persyaratanna ero yasengnge sempajang Isra, mabbere jama pi tauwe. Ya, ko de tabbere jama, tidak memenuhi persyaratan. Yang kedua, tudakki kakku masiji'e, massikkiri-sikkiri sampai datangnya waktu Isra, nampaki massempajang dua rakang, maka ini berpahala haji dan umrah, makkeda Nabitta sempurna, sempurna, sempurna. Ekkatellu napau Nabitta. Jadi weddikki tu runtu appalang haji, wedding toki runtu appalang umrah esso-esso. Bayangkan, Pak, iyaro yasengnge menre haji anrasa-rasanna tauwe. Iya. Engka topa waramparang, engka topa pakkulleng, naweddikki menre haji. Na engka sama nyamengnge. Duanrakakki bang massempajang, mattajengmi bang masiji'e, cinampe bawang paling-paling 90 menit. Tudakki ku masiji'e, runtu'ni appalang haji, runtu toni appalang umrah. Aja tosi makkeda iyaro bangnge niakeng, de nagannia menre haji, salai. Nasaba ero menre haji, rokonna isellengnge, waji'i iniakeng esso-esso untuk menre haji. Makanya apala ero naddoangngero, "Allahumma rzuqna ziyaratal haramain." E Puang, alekka dalle untuk siarai dua tanah mapaccing, Mekah nennia Madinah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi persyaratannya, yang pertama mabbere jama, yang kedua tudang massikkiri, kemudian mengkalinga pangaja dan lain-lain, nampa tama wettunna, nampa nipegau duanrakang. Hadirin yang mulia, bagaimana menentukan ini waktu? Banyak ulama menjelaskan, apalagi sekarang ini, cuma ibu-ibu dan bapak-bapak, jangan ki terkecoh dengan jam-jam elektronik seperti ini. Nah, Biasa tu makkeda syuruk. Massempajang ni koro, salah itu. Iye. Iye ku makkedai syuruk, maksudna ro syuruk, momponi tu matanna essoe, tapi haraki massempajang. Ya. Engka tellu wettu hara massempajang tauwe. Yang pertama, mompo essoe, sanggenna apa, lettu menre satu tombak. Itu sekitar 15 menit. Dari terbit matahari, kemudian 15 menit, baru orang bisa sholat isyraq. Kalau masuk syuruk, langsung massempajang, maka dia bukan hanya tidak dapat pahala, berdosa karena melaksanakan ibadah di waktu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu, tapi ko de tissengi de to magaga. Makkedai, "Biasa upakkamiro ko matteru-teru." Yasengnge asenna agama, ya ko de tissengi, de to namagaga. Yamiro salana, tapigoi nampa de patakkutana. Iye. Maka hadirin yang mulia, jadi itu syuruk, makkedani koro jangai syuruk, depa tu natama, berarti syuruk mompo matanna essoe. Tambai 15 menit dari situ, baru kita sholat isyraq. Atau kita bisa pakai jalan yang lain, ibu-ibu dan bapak-bapak, 90 menne fole tamana wettu subuh. Iyanaro yaseng wettunna isyraq e. Kira-kira makkue, yekko subui jam 4.30. Jam 4.30 itambai mini bawang 90-na. Jadi kalau 4.30 ditambah 90 menit, berarti sholat isyraq jatuh pada jam 6.00. Jadi saya ulangi, tatambai 90 menne dari masuknya waktu subuh. Sekarang ini subuh masuk jam 4.48 ya. Jadi kalau sekarang masuk waktu subuh jam 4.48, berarti sholat isyraq itu masuk jam 4.16 atau jam 4.18. Jam 6.18. Atau boleh kalau kita apa, jadi kalau memang terbitnya jam 4.48. Jadi rumusnya sederhana, 90 menne dari masuknya waktu subuh. Ya, ko pale engka jam digital, makkeda syuruk, tatambai 15 menne, baru kita salat. Barulah itu masuk waktu syuruk. Nah, jadi ada juga yang menjelaskan bahwa waktu syuruk ini, isyraq ini, itu adalah sholat duha di awal waktu. Nah, yasengnge nasaba itu wettu duhae tellui. Engka yaseng awal waktu, engka pertengahan waktu, ada akhir waktu. Salat duha di awal waktu, inilah yang disebut dengan salat isyraq. De'to namalampe wettunna, kira-kira 10 sampai 15 menit. Habis itu selesai, masuk waktu duha. Jadi, salat isyraq itu de'to nametta wettunna. Nah. Tapi aga perbedaannya salat isyraq sibawa salat duha? Kalau salat isyraq itu tadi, mabbere jama pi tauwe, kemudian yang kedua massikri-sikri, baca Quran dan lain sebagainya, datang waktu isyraq, salat dua rakaat. Kalau tiga-tiga syarat ini tidak terpenuhi, tidak dihitung dengan salat isyraq. Atau lesuki bolata, pura massempajang, lesuki bolata masseri-seri yolo, atau mabbette-bette bale, nampa massempajang dua rakaat, ini bukan isyraq namanya, tapi ini adalah salat duha. Jadi salat duha itu tidak ada syaratnya, tapi salat isyraq itu ada syaratnya. Harus berjamaah, kemudian massikri-sikri, tudang massikri, kemudian 90 menit dari masuknya waktu subuh, baru salat, maka ini yang disebut dengan salat isyraq. Kemudian pattengnganna salat duha ya jam 7, jam 8. Kalau boleh, terlambat-terlambat ki, jam 11 juga boleh. Cuma dikasih nasihat, Pak. Jangan sampai ibu-ibu dan bapak-bapak de tassempajang duha satu kali dalam satu hari. Masolaki. Paling sedikit assempajang duhaki dua rakang ri lalenna sessoe. Siapa yang tidak salat duha dalam satu hari, berarti orang itu dia menzalimi dirinya sendiri. Nasaba makkeda Nabitta, de nassidekka. Weddingngi sidekkai anggota watakkaleta. Ada 360, Pak, persendihan. Dan ini harus disedekahi, kata Nabi. Aga passidekkana? Sempajang duanrakang. Iyanaro naseng Nabitta sempajang duha. Jadi, ko diusala riolo, engka biasa makkeda makkue, menre haji umrah gare wettu nacerita, engka toro kasi siabbuni pakedo ajena. Makkeda ero ara'e ko difuro engkalinga, tanega ri ero. Biasa moga massempajang duha. Naseng narekko biasami massempajang duha tawede, de nakedo-kedo ladde uttuna. Iye. Jadi jokkai tanai. Naseng, "Pak, biasa moki ga massempajang duha?" Naseng, "Aga yaseng sempajang duha?" Aga pajabahani tanai ini, Pak, namisseng sempajang duha de to. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ufasaki madeceng, aja lalo tatettang sempajang duhae, namu duanrakammi bawang. Nasaba narekko tatettang sempajang duhae, berarti de tu massidekka lao ri watakkaleta. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ada perbedaan, kemarin saya ditanya di masjid, apa namanya, Hidayatul Azhar, engka ibu-ibu, "Weddigaro idi massempajang Isra ku bolata?" Ini ulama narekko mabbere jamaki di makkunrei, padatta makkunrei ku bolata, kemudian massikkiri-sikkiri, datang waktu Isra, kemudian salat, ada ulama membolehkan itu juga termasuk salat Isra. Boleh. Nah. Termasuk Mulla Ali Qari, ini lebih mudah lagi. Makkeda, narekko massempajang mabbere jama ko ku masiji'e, massikkiri-sikkiri ko fale, nangka keperluanmu ka, engka mengngaraku bolade, nampa lesuno, tapi massikkiri-sikkiri matteru. Massikkiri matteru ka ku lalengnge. Aja tosi nangka mewa ko ada, nampa mewa maccurita, salai ro, salai. Mappammula lesu massikkiri bawang, lettuki bolata massikkiri siki, kemudian baca-baca Quran, sampai datangnya waktu Isra, massempajaki, engka ulama mappalaloangi makkuro. Tetapi makurang, iyamiro megade tellu ye. Aberjamaki, kemudian tudaki massikkiri, kemudian 90 menit dari waktunya waktu Isra, nampa rifegau, insya Allah runtu'ni tiasengnge appalang Isra. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan penjelasan ini bisa, apa namanya, ipallebbangi padatta rupa tau, saba massamanga ammaki melo runtu appalang, na de'sa narifego ri wettunna. Nasaba ero yasengnge ibadah mahdah, yaitu ibadah pura nafattentu Puang Allah Ta'ala, pura najellokekki Nabitta, de wedding itamba, de wedding ikurangi. Narekko itamba ikurangi, iyana riaseng bid'ah dalalah. Tapi semua hal-hal yang tidak dilarang oleh Allah, wedding ifegau. Inilah yang disebut dengan bid'ah hasanah. Kemudian penutup, supaya de tu mappaiwang dalam beragama, supaya sihormatiki. Iyaro yasengnge Al-Quran ini adalah kebenaran. De'gaga sala ri lalenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Iyaro akorangnge de'gaga keraguan kakku lalenna. Ini petunjuk bagi orang yang bertakwa. Jadi Al-Quran ini petunjuk. Tapi bagaimana kita melaksanakan, ada sunnah Nabi. Jadi saya hanya menutup ini supaya tidak kita salah. Iyaro yasengnge 10 siaga, Pak? Makkedaki 5 tambah 5, 10. 2 tambah 8, 10 to. 3 tambah 7, 10 to. 9 tambah 1, 10 to. Narekko engka ma haddese'na, engka ma aya'na, silahkan kerjakan masing-masing. Kita saling menghormati antara satu dengan yang lain. Sebab yang susah sekarang itu adalah persatuan umat Islam. Narekko sellengnge, Pak, masseddi, kekuatan besar yang kita miliki. Tennapodo nafasseddi maneng atitta Puang Allah Ta'ala, pegau'i amala-amala madecengnge, pekkutogi najellokekki Korangnge, nennia najellokekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.